Siapa, siapa, Bang? Mapidaweg matur pakéling majeng panjak Ida Betara manawita manggihin mainan talun iriki ring jaba Penataran Agung. Duaning wénten pangubakti saking calon. Dumogi ledang iriki ring genah panitia. Malih pisan titiang matur pakéling majeng ring pangubakti manawita manggihin mainan talun. Ledangang rauh iriki ring genah panitia. Duaning wénten pangubakti kaicalan mainan talun. Oh, inggih, ring sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Puniki wantah Palungguh Cokor Déwa. Sané madeg ratu niki ring alas Kesunda. Sané mapesengan, ratu titiang, Ida Sang Mrukti, ya. Eh, kok viral kok kali datang? Inggih, sayuwakti Ratu Déwa Agung, titiang kautus nangkil mriki Ratu Déwa Agung, mangda Ratu nyaksiang indik upacara rika ring Pandawa Ratu Déwa Agung. Inggih, sayuwakti Ratu. Inggih, yén asapunika, titiang ngiring ring ungkur Ratu. Titiang ten kirang tragia Ratu Déwa Agung. Inggih, durus margi, margi Ratu.